Hais nyob zoo cov me tub me nyuam, xeeb leej xeeb ntxwv nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab los piav txog ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no mas yuav piav txog puag thaum ub ntuj tsim teb raug, peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no txoj kev npau suav na. Ces nws hais li no: Ntuj puag thaum ub, tswv ntuj tswv teb tsim tau lub ntiaj teb no thiab lub ntuj. Ces tswv ntuj tswv teb tsim tau me xyoob me ntoo puas tsav puas yam tsiaj txhu nyob hauv lub ntiaj teb no, tsim tau tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no txhua nrho. Caij nyoog sij hawm ntawd ces ib hom tsiaj no mas nyias muaj nyias ib tug huab tais kav na. Ces yog li no, muaj ib hnub Phas Nyas Ees txawm hu tag nrho cov huab tais tsiaj tuaj mus koom txoos ua ke, lawv yuav muaj ib qho kev sib tham loj, muaj koom pab xum no, Nplog yuav hais li ntawd. Ces peb Hmoob ces yog ib qho kev koom txoos sib tham loj. Ces yog li no, Phas Nyas Ees thiaj hu tag nrho huab tais ntxhw, huab tais tsov, huab tais dais, huab tais kab taij, huab tais liab, tag nrho cov tsiaj txhu no cov huab tais tag nrho tuaj koom txoos rau ntawm Phas Nyas Ees. Ces lawv sawv daws tuaj tag ces Phas Nyas Ees txawm tawm txawm hais tias, Au, nyob zoo nej cov nom cov tswv, nyaj sawv daws tuaj txhij tuaj txhua los as? Lawv teb ntsuag qees tias, Au, peb tuaj los Phas Nyas Ees. Hnub no koj hu peb tuaj no koj yuav muaj kev tham dab tsi? Phas Nyas Ees mas tias, Hnub no mas kuv hu nej cov nom cov tswv no nej tuaj txhua tus no mas peb yuav muaj kev koom txoos sib tham hais txog peb txoj kev ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, txoj kev npau suav na. Ces lawv teb ntsuag qees tias, Ua li, seb koj yuav piav li cas? Ces Phas Nyas Ees mas tias, Hais no rau nej cov nom cov tswv nej txhua tus, kom hais tias peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, no mas leej twg ua npau suav li cas kom tau li ntawd na. Nws xav ua npau suav kom tau nyiaj tau kub los kom tau nyiaj tau kub, xav ua npau suav kom tau poj niam zoo nkauj los kom tau poj niam zoo nkauj. Mas kuv yuav hais txog txoj kev npau suav no rau nej, mas kuv piav li no rau nej xwb, es nej rov mus vaj mus tsev. Kaj ntug tag kis nej sawv daws rov qab tuaj, tuaj piav nej cov npau suav rau kuv mloog seb leej twg ua npau suav li cas. Ces lawv teb ntsuag qees tias, Ua li, ua li Phas Nyas Ees, yog li no ces koj muaj lus tham li no xwb as. Kuv ces hu nej cov nom cov tswv tuaj ces tham li no xwb. Yog li no peb mus tsev lawm no ces sawv daws rov qab los mus vaj mus tsev tag, ces los pw ces huab tais tsov no mas nws yeej ib txwm tom tsis tau huab tais ntxhw noj, vim huab tais ntxhw loj ces nws tom tsis tau noj. Ces nws muaj zoo lub tswv yim ces nws txawm xav tau tias, Tam tseeb, Phas Nyas Ees twb hais li ntawd ces kaj ntug tag kis ces kuv mus ces kuv hais kiag rau Phas Nyas Ees mas hais tias kuv ua npau suav kuv muab huab tais ntxhw tom noj kiag lawm no ces kom Phas Nyas Ees muab huab tais ntxhw rau kuv noj xwb. Ces tsov muaj zoo tswv yim ces tsov xav tau lub tswv yim zoo li no. Ces lawv pw kaj ntug tag kis ces sawv daws rov qab tuaj, tuaj txog tag ces Phas Nyas Ees mas tias, Nej cov nom cov tswv nej rov qab tuaj tas los as? Peb tuaj tas lauj. Yog nej tuaj tas no ces piav nej txoj kev npau suav rau kuv mloog seb leej twg ua npau suav li cas. Ces tsov xub tsa tes kiag tias, Kuv ua ntej. No ces Phas Nyas Ees txawm tias, Ua li ntawd huab tais tsov, yog koj xub tsa tes ua ntej lawm no ces tham seb koj zaj npau suav yog ua cas. Ces huab tais tsov txawm tias, Phas Nyas Ees na, Koj yeej hais tias peb txoj kev ua npau suav nyob hauv lub ntiaj teb no, npau suav li cas mas kom tau li ntawd no mas kuv yuav piav kuv txoj npau suav rau koj mloog. Ntag hmo kuv mus pw ntawd twb kaj ntug kiag lawm lauj. Kuv ua npau suav ntag, kuv muab huab tais ntxhw tom noj kiag li lawm ntawd. Mas hais rau koj ua Phas Nyas Ees seb koj yuav hais li cas lauj. No ces Phas Nyas Ees txawm tias, koj ua npau suav tom kiag huab tais ntxhw noj. Kuv yeej ua npau suav li ntawd tiag Phas Nyas Ees. Kuv muab huab tais ntxhw noj kiag li ntawd lauj. No ces Phas Nyas Ees txawm tias, yog li no mas ua li no, nej cov nom cov tswv sawv daws txhua tus na, hnub no kuv hu nej tuaj no ces huab tais tsov xub teb nws txoj npau suav tas lawm. Ces nws ua npau suav nws muab huab tais ntxhw tom noj kiag lawm no ces kuv txiav txim hais tias nej rov mus vaj mus tsev, tag kis nej mam rov qab tuaj. Nej tuaj mas kuv yuav muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj na, mas nej mam rov qab tuaj piav nej cov npau suav rau kuv mloog, seb leej twg ho ua npau suav li cas. No ces huab tais ntxhw chim heev lauj. Ces huab tais tsov mas luag ntxhi xwb. Ces lawv thiaj rov qab los mus vaj mus tsev tag. Rov qab los mus pw ib hmo, huab tais ntxhw mas nyuaj siab li nyuaj siab tias, ua cas kuv txawm yuav raug huab tais tsov muab kuv noj tiag tiag li. Phas Nyas Ees txiav txim li no lawm. Kaj ntug ces sawv daws rov qab tuaj. Tuaj txog puag tom ib yav cav loj loj ces huab tais luav hla tsis dhau yav cav li. Ces luag cov nom cov tswv mas sawv daws tuaj ntsuag qees dhau tas lawm. Ces huab tais ntxhw lawv qab tuaj txog ntawd ces huab tais luav txawm tias, huab tais ntxhw, thov koj pab kuv saib, kuv hla tsis dhau yav cav no, thov koj tsaws kuv rau nram koj nraub qaum es kuv thiaj mus ncav nej lub kev sib tham koom txoos hnub no. Es nim no Phas Nyas Ees yuav muab koj rau huab tais tsov noj no kuv thiaj pom thiab. Yog koj tsis pab kuv ces ntshe kuv yuav tuaj tsis ncav, kuv yuav tsis pom huab tais tsov noj koj lawm. Ces huab tais ntxhw tias, huab tais luav, kuv yuav maj mus rau Phas Nyas Ees muab kuv rau huab tais tsov noj, koj mas mam tuaj koj. Pab mas huab tais ntxhw, thov koj pab kuv mas thov koj tsaws kuv nram koj nraub qaum, tej zaum kuv yuav pab tau koj thiab lauj. Huab tais ntxhw tias, koj nyuag me npaum ko, koj yeej pab tsis tau kuv. Txhob hais li ko, huab tais ntxhw, kuv txawm me los tej zaum kuv muaj zoo tswv yim thiab lauj. Kuv yuav pab tau koj thiab hos, tej zaum koj yuav dim tsis raug huab tais tsov noj lauj. No ces huab tais ntxhw xav xav tsaws huab tais luav rau nraub qaum, thauj mus txog, sawv daws tuaj txog txhij txhua tag ces Phas Nyas Ees txawm tias, hnub no nej rov qab tuaj txhij tuaj txhua los as cov nom cov tswv? Lawv teb ntsuag qees tias, o, peb tuaj lawm lauj, tuaj txhua lauj. Ces huab tais luav mas nyuag me me os, ces nws txawm mus zaum saum lub nyuag rooj mloog lawv sib tham ces huab tais luav mas nws me tab sis nws muaj tswv yim thiab, muaj zoo tswv yim. Ces Phas Nyas Ees txawm tias, hnub no mas hais li no na, nej cov nom cov tswv nej rov qab tuaj tag nrho, mas kuv hais rau nej, ntag hmo huab tais tsov ua npau suav muab huab tais ntxhw tom noj kiag lawm no ces kuv hu nej sawv daws tuaj no ces hnub no kuv yuav muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj na. Es tom nim no ntawd nej tus twg muaj npau suav dab tsi mas piav rau kuv mloog. Phas Nyas Ees txawm hais li no, ces huab tais Kab Taij poob nthav qab rooj khlauj rau av. Huab tais Kab Taij sawv tsees ncho cev tso, tsis tau, tsis tau, tsis tau, Phas Nyas Ees, tos me me tso. Phas Nyas Ees tias, huab tais luav, pom koj nyuam qhuav poob kiag qab rooj, yog ua li cas koj yuav hais li koj? Tsis tau na Phas Nyas Ees na, txhob rawm muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj. Tos kuv piav kuv tus npau suav rau koj mloog tso. Kuv zaum saum rooj no, ua npau suav no kuv poob thav qab rooj no xwb ntag hos nej sawv daws yeej pom. Kuv piav kuv tus npau suav rau koj mloog tag mas koj mam muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj na. Phos Nyas Ees xav xav, Phos Nyas Ees, ua li, sawv daws los yeej pom koj poob qab rooj tiag, koj tus npau suav yog npau suav li cas? Piav rau kuv mloog seb. Yog li no huab tais luav mas nws yog ib tug neeg me tiam sis nws muaj zoo tswv yim. Ces nws txawm los tias, txiv Phos Nyas Ees na, kuv hais no rau koj, kuv ua nim no raug zog nris no kuv ua npau suav poob thav qab rooj no ntag ces kuv hais rau koj tias kuv ntaus tus npau suav no, kuv ua kiag koj tus Phos Nyas Ees no lawm. Seb koj yuav hais li cas lawm, yog koj muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov tom noj kiag ces kuv yuav tau ua koj tus Phos Nyas Ees no, yuav tau saib xyuas tag nrho tej tsiaj tej txhu nyob hauv lub ntiaj teb no ua koj tus nom ntag lauj. Ces Phos Nyas Ees, koj ua npau suav li ko? Li ntawd tiag Phos Nyas Ees, koj tsis pom kuv nyuam qhuav poob qab rooj kiag no kuv ua npau suav li no ntag hos. Ces Phos Nyas Ees tias, yog li no mas tos me me tso kuv xav tso. Ces Phos Nyas Ees xav zoj tias, ntshe yuav tsis khwm los, yog muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj ces ntshe huab tais luav yuav ua kiag kuv tus Phos Nyas Ees. Yog li no mas tsis tau, txoj kev ua npau suav no mas dag xwb. Yog li no Phos Nyas Ees thiaj hais tias, yog li no mas hais no rau nej cov nom cov tswv nej txhua leej txhua tus na, hais txog ntawm txoj kev ua npau suav no, no mas hnub no kuv yuav tsis muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj. Yeej vim txoj kev ua npau suav no mas yog txoj kev ua npau suav dag xwb tsis tseeb. Mas kuv yuav tsis muab huab tais ntxhw rau huab tais tsov noj na. Mas nej cov npau suav no los tsis piav rau kuv mloog, tsuas hais li no lawm xwb. Mas peb hais tias kom ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no txoj kev ua npau suav no tsis tseeb. Mas peb ua neeg nyob mas kom ua npau suav 10 txoj mas mam qhuav muaj ib txoj tseeb na. Mas txhua txoj npau suav yuav tsis tseeb li sawv daws hais tag nrho. Mas hnub no kuv muab mas phum tseg hais tias txoj kev npau suav no dag xwb, npau suav tsis tseeb. No ces cov nom cov tswv lawv thiaj teb ntsoov qees tias, ua li xwb Phos Nyas Ees, yog koj hais li ko ces peb yuav li koj hais, kom peb ua neeg nyob ntiaj teb no ua npau suav kom txhob tseeb kom txhob leej, kom ua 10 txoj no mas muaj ib txoj leej xwb. Ces sawv daws hais teb ntsoov qees rau Phos Nyas Ees ces, yog li no Phos Nyas Ntxhw thiaj li dim kiag ntawm Phos Nyas tsov yuav muab nws noj. Ces yog li no Phos Nyas Ntxhw thiaj hais, huab tais Ntxhw thiaj li hais rau huab tais luav hais tias, ua tsaug no huab tais luav, ua koj tsaug, koj muaj zoo tswv yim. Yog kuv nim no tsis ev koj tuaj ces ntshe koj twb tuaj tsis ncav li koj hais, kuv twb raug huab tais tsov muab noj lawm. Koj lam me tab sis koj muaj zoo tswv yim os, ua koj tsaug koj pab tau kuv. Ces huab tais luav thiaj tias, yog los mas huab tais Ntxhw, txawm yog kuv thiaj hais koj hais tias kuv hla tsis tau yog dab cav, kom koj pab kuv, ib tsam koj tsis ev kuv ces kuv tuaj tsis ncav nej lub koom txoos. Txiv Phos Nyas Ees muab koj rau huab tais tsov noj lawm ces kuv tuaj pab tsis tau koj. Kuv thiaj kom koj muab kuv rau koj nraub qaum, kuv thiaj tuaj ncav, kuv thiaj pab tau koj. Yog li no mas koj saib kuv niag me no tab sis mas muaj zoo tswv yim thiab lauj, mas nyias muaj nyias lub tswv yim ua neeg na. Ces yog li no huab tais Ntxhw loj loj los nws thiaj zoo siab tias, tej tsiaj tej txhu txawm me los nyias muaj nyias ib lub zoo tswv yim. Ces yog li no txoj kev ua npau suav no thiaj tsis tseeb, ces huab tais tsov thiaj tsis tau noj huab tais Ntxhw. Ces yawg Phos Nyas Ees thiaj li muab tej kev npau suav no hais tseg hais tias, peb ua neeg nyob ntiaj teb no ua npau suav kom txhob leej, 10 txoj npau suav mam muaj ib txoj leej xwb. No ces niaj hnub tam sim no peb thiaj ua neej los rau ntiaj teb no Tsaus ntuj mas nyias yeej ua nyias npau suav li lauj, pw mas nyias yeej ua nyias npau suav mus ub ua no, mus pom ub pom no, pom hluas nkauj, puav tsav puav yam zoo zoo, tsim los tsis tseeb thiaj tsis tau. Mas muaj tej tug tej txoj npau suav mas thiaj muaj tsis tseeb no, tej txoj npau suav na, ho dua li ces yog npau suav dag xwb. Ces yog li no txoj kev ua npau suav ntawm lub ntuj tsim teb raug es txiv Phas Nyas Ees txiav txim rau peb ua neeg ntiaj teb no kom txhob ua npau suav tseeb ces los xaus li no. Muab piav ua si dab neeg rau kuv cov me tub xeeb leej xeeb ntxwv, tub nyab nej mloog ua si laug caij laug hnub laug caij laug hmo xwb na. Peb mam sib ntsib dua, bye.